Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj cov ywg. Hnub no yog hnub tim 6 lub 5 hlis ntuj 2023, thaum sawv ntxuv na. Yog li ntawd hnub no tsau tsau huab hab, tsau tsau huab ces kuv yeej kaj tsis tshua zoo na, kaj tsis tshua zoo hab. Peb hnub no los kuj yeej txhawm txhawm qa na, qa tsis tau zoo na hab. Ces hnub no kuv yuav lug tawm huab cua na, tawm huab cua, has txug tus txiv tsev, tus Pov Lauj. Pov Lauj, kuv muab xav mas koj tus hluas nkauj Pub Laib ntawm ko na twb zoo nkauj tsis npaum li koj tus nam tsev na. Es koj tseem muaj puag pw rau huv npab phav zoo li kws ob daim duab ntawm no. Mas hnub no na kuv hnov koj ib tug kwv tij yom hu koj kom koj mus tsev na. Es tau peb hnub no kuv twb xav tas ntshe koj twb mus tsev lawm, ntshe koj twb mus dlaws koj tej teeb meem tag lawm. Hnub no koj tseem tsis tau pais tsev, koj tseem zuv zog koj tus Pub Laib hab. Yawg los koj mas tau koj tus kwv tij has rau qhov tib si ntshe koj yog cov tuab neeg kws tsis pes ne, ntshe cov tuab neeg kws tsis txim txaj ne. Es mus zuv rawv Pub Laib na, zuv rawv Pub Laib rau ntag npab phav na. Twb nrov nroo ntws tau muaj li kws ib vas thiv tawm no, tau hnub no koj tseem tsis tau pais tsev lawm hab, hnub no tseem nag hmo kuv tseem hnov koj tus kwv tij kom koj cia li pais tsev, es cia li rov qab mus zuv koj tus nam tsev na yom. Koj yog koj mas tej zaum yeej tsis txim txaj tag tag na. Tej Pub Laib koj na, es puab muab tswm tswm es qhov khoob tag, ho hauv plaj twm twb dlo tag li na, es koj tseem mus zuv quas zog tswm hab na. Koj yog koj mas yeej tsis txim txaj tag li, yeej tib suab tag tag na. Yus tus nam tsev no zoo nkauj li zoo nkauj na. Es mog li mog na, yus tus nam tsev nyuam qhuav yog ob leeg me nyuam xwb na, es tus ko twb yog plaub leeg me nyuam na. Es puab twb muab tswm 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 es pom mas xav cuag nqaj kauv lag ntsev xwb, tab sis mas koj tseem mus zuv rawv hab yom. Koj mas suab tag tag li, ib tug txiv neej yawg mas khib suab dlhau lawm. Txhob khib khib suab li ntawd me. Es yus vaj lub tsev es yus ho tsis mus, nim no pav poos los yus tsis mus pav poos tus nam tsev tuaj zuv rawv Pub Laib li ko xwb. Yawg, zoo ko mas yog mus khwv nyaj khwv txaj tab sis mas mus ua dlag ua zug rau nrag mab nrag suav no tab sis mas ntshe koj mus khwv nyaj pub rau koj tus Pub Laib ko noj xwb los yog. Ua tuab neeg nyob kuv has rau koj tas hu ua lub npe Puj Nrauj lawm, tsis yog tas yog Puj Nrauj yuav phem txhua tug yom. Tiam sis mas muaj ib nrab Puj Nrauj no ces nws yeej khib khib suab na, khib khib suab nws yeej ca sab tog qhov kws muab nrauj quas yawg tag mus pw npab phav li ko xwb na. Kuv xav tas koj yuav tus Pub Laib ko mas tej zag ntshe twb tsis piv koj tus nam tsev os, kuv xav na. Kuv tham li no na, tsis yog tas koj tus nam tsev es yog kws nim no kuv lub cuab yub lub xeem es kuv yuav paab na, tab sis mas yus tus nam tsev no nyob huv vaj huv tsev khov kho na, tu me tub me nyuam na, tej me tub me nyuam los twb luj hlub twb yuav muaj cuab muaj yim na, es tseem xav txim sab muab yus tus nam tsev tso ua dlhau ris yuav mus caum Pub Laib. Kuv has koj tas cov tuab neeg zoo li ko ces yog yuam kev na. Koj tus kwv tij los yog koj tus tij laug thiaj tas koj mas tej zag npam no yom. Npam yog npam li cas? Npam ces yus twb yuav muab yus lub vaj lub tsev los yus tej quas puj me nyuam tso tseg ces yus yuav pais caum Pub Laib ces qhov kawg ces yuav tsis tau vaj tau tsev nyob, tsis tau me tub me nyuam lug khaiv lug hu ces yuav npam ntag los. Mas kuv yog koj mas ntshe kuv twb ua nyuj kham nkag nrog nuav mus ti rau ntawm Maiv Zeb ko taw kuv lug tsa teg nuv hwb. Kuv tseem hnov tas koj mas tseem nrhav npa has rau cov phooj ywg kws ua Maiv Zeb khub na, es pais txhom koj na. Koj txawm ua plaub ua ntug rau puab cov los koj tsis yeej os yom. Koj tsis yeej os, hnub twg koj ua ces rau qhov Nyab Laj mas Nyab Laj twb yog tswv teb tswv chaw ne, Nyab Laj twb yog cov es tswv vaj tswv tsev ko na. Yog koj tseem ua plaub rau cov hov ces qhov kawg ces yog Maiv Zeb ua tuaj twb tsis yog Maiv Zeb ua lawm, cov neej cov tsav tuab si nrug Maiv Zeb ua. Ces kuv xav tas thaum kws tseem no nyob chaw kaj ntug ces txhob mus thab thab na, ib ntsis ces lawv mus nyob chaw tsaus ntuj ces lawv mus nta quav tuaj pwm na, ces nyuaj na. Mas kuv xav tas zoo tshaj ces koj kav tsij tawm kiag ntawm lub tsev Npab Phav ko ces mas mas ua nyuj nkham ces nkag mus nuv Maiv Zeb xwb na. Mas xav li yuav tag plaub, yog koj tseem nrhav npa has ces yuav tag lauj. Tab sis mas kuv yuav raws li kws koj tus tij laug has na, kuv xav tas hnub no na, koj tawm lug ua tuab neeg txim txaj, koj tawm lug ua ib tug tuab neeg kws tsis muab quas puj me nyuam ntaus tsim, es koj nyoo thuv nyoo txim tas hnub no tod koj tsis ua li ntawd ntxiv na, es koj yuav mus zuv koj lub vaj lub tsev, mus tsim khu koj lub khauj khuas na. Ces yuav raws li koj tus tij laug has na, es koj moog es koj tus tij laug mam li ua tug kws nim no coj koj tuaj thov kwv thov tij thov es neej thov tsaav na, es kom koj rov qab moog nim no zuv koj lub vaj lub tsev no mas, kuv xav tas yog txug thaum es koj yuav koj tus tij laug ntawd lug mas, kuv tseem yuav, nim no kuv nyob dleb lawm tab sis muab has lug ces kuv yeej yog neej tsa hab na, kuv tseem yuav has rua cov kwv tij kom cia li muab Maiv Zeb rov qab na, rua qhov tas cov me nyuam yuav mus ua ntsuag caj ne, yuav ua ntsuag caj ces qhov kawg ces tsis muaj tuab neeg kwv rau noj rau hnav na. Puas yog zoo li ko xwb es koj yuav cia pais li ko no ces tsis tau na. Ces yog koj yuav li koj tus tij laug has mas, tej zag qhov no koj has xwb mas tsis laib os, tab sis mas yog koj tus tij laug has raws li kws kuv hnov hu na, no mas tej zag cov neej cov tsav yuav muab pub rov qab rau koj coj mus tsim rau ib npaj, tab sis mas txhob tsim na. Koj tseem tsim npaj no hab ces naj quav tuaj pwm kiag li ntag. Ua tuab neeg nyob na, tab sis mas tuab neeg nyob no ces luag tej laug tas qub neeg ces qub sab, qub paus ces qub ntxhab no, tab sis mas kuv xav tas koj yuav hloov pauv tsis laib los rau qhov tas koj mus noj kam koj tawb quav ne, ces ntshe koj xwb yuav nrhav quas nrhw pais noj tus puj laib ko nyob rau nram Npab Phav ko na. Kuv has koj na, peb ua tuab neeg nyob txiv neej yawg ib yam, tus twg los yeej txawj noj ib yam, tab sis mas lug noj ib ob pluag xwb ces tsob pov tseg na. Tsob pov tseg ces yus noj los noj tug tshab noj pluag puav ces rov qab mus zuv yus khauj khuas xwb na. Yus mus zuv rawv, nyob rawv nram Npab Phav ntag, twb tsis pw yus hoob hab mus pw puj laib hoob. Tej tug puj laib nram nrad ko mas yog koj tseem yuav tus ko ces kuv xav tas koj ces tag li lus. Hnub no koj cov kwv tij ces kuv xav tas puab twb tsis muaj txuj kev ca sab rau koj na. Luag twb xav maj muab luag tug quas yawg zoo li zoo na nrauj tso pov tseg na, luag tuaj mus nyob li ko noj li ko xwb na, es koj tseem mus yuav hab no mas koj mas xuab dlhau na. Koj zoo saib ne, tam sim no tej Npab Phav los fais cig lam lug xwb. Koj zoo muab teeb tsom lawm koj zoo saib ne. Luag muab tswm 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 ces nqaj ces xav cog nqaj kauv lag ntses xwb na. Yus tus nam tsev yus ib txwm yuav thaum me me aiv na yus mam coj mus siv yam lub lauj kaub twj taig ces nws tsis tau qaab tsis tau dlub li yus mam coj mus rauv taws mam ntshawb mam ua. Yus mam ua yus ua ua yaig quas rug xwb, rau thaum lab lab es zoo nkaus li lub paj taum mog ntawd lug xwb na. Es qhov no tsis xum yuav, yus xum yuav qhov kws luag muab tswm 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 ua mus ua lug zoo nkaus lub foob xaab lub phuv es luag muab ua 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 es yaig tag li na. Koj saib nrog nruab nrog no mas, nim no nws kuj tseem zoo ntawd tab sis mas nruab nrog yaig tag li na. Koj tseem mus caum hab no mas koj mas xuab dlhau los yog lus. Koj twb yog ib tug tuab neeg zoo hab, zoo ntsej zoo muag, tab sis koj tseem mus nim no caum tus puj laib ko, koj ua zoo saib me, zoo nkauj tsis npaum koj tus nam tsev na qhov koj na. Mas hnub no mas, qhov no mas kuv yuav lug tawm lug has koj me ntsis rau qhov koj xuab dlo ne. Kuv lug nuav mas kuv yeej tsis kaab has tab sis mas koj tug kwv tij na twb tawm lug has tas nim no koj mas xuab dlo ntshe yog npam koj sab ko ne. Txuj txij kws yug tej quas puj los tsis yuav yug, yug tej kwv tij los tsawm yuav ces yug yeej xuab dlo tag tsis txim txaj li. Yog ib tug tuab neeg txim txaj nyuam qhuav thawj thawj zag xwb mas luag twb tsis tsawm lawm hos. Ces koj mas yeej xuab dlo lawm, txoj hais pov na. Yog tus tuab neeg nyob ces yog yug ua ko ces yug puab koob puab npe khwv tsis tau noj tsis tau haus nyuaj lawm. Thaum koj tus nam tsev tsis yuav koj lawm ces muab koj tsheeb hlo ces koj yuav kiag koj tus nam nplav ko ces meb ces tsuas vaj tsev nyob na, ces kawg mus nyob li ko li xwb tag. Ces qhov kawg ces kwv tij tsis quav ntsej koj li. Qhov ko yog qhov yuam kev a. Qhov no mas koj txawm yuav tsis yuav xij koj tab sis mas qhov no paub tas koj li koj tij laug ntawd has koj mas yog tshuav kev npam na, tshuav kev npam. Yug nyuam qhuav muaj me ntsis nyaj xwb tseem tsis mus nrhav kev kob huam lawm no na. Qhov ko yog kev kob huam ntag na. Ces yug tseg yug cov me nyuam ua ntsuag caj. Peb cov no na peb ua ntsuag tuag na, peb puag thaum me me aiv lug mas xav has tas peb nam peb txiv tuag na. Koj tus ko na, qhov muag tseem hlawv hlo xwb tab sis mas tseem mus nrhav kev tso me nyuam ua ntsuag caj hab no na. Tab sis me nyuam yog noob nyoog muaj li kws 12 13 xyoo lawm tsis tuag los. Tab sis mas nyob rau thaj tsam 12 13 xyoo tom ntej ntxiv ces koj ces kob huam na. Koj tseem yuav mus xeem tu, koj tus puj laib ko ntshe xyov puas yuav tu tau me nyuam rau koj yuav hab, ntshe ua ua ntshe khoob tag, ntshe nim no tu tsis tau me nyuam rau koj yuav los yog. Ces hnub no na kuv Pov Lauj lug tawm huab cua has peb lub lug rau koj na. Ua tuab neeg nyob mas yuav tsum xyum txim txaj, txhob cia teb chaws zej zog mas tsawm yus nchuav quas ntwg, cha quas ntwg rau no na, yus luaj zug tej kwv tij tsawm tuab si lawm ntag no na. Mas hnub no mas kuv npej kuv sawv cev kuj yog neej tsaa hab, tab sis kuv tsis yog tsawm dab tsi os, kuv tsawm kom tas koj xuab na, kuv tsawm lug has koj tas no mas kuv hnov koj tus tij laug lug has koj tsis zoo na ces kuv tawm lug has raws li koj tus tij laug has xwb na. No na, ces khib xuab dlhau lawm na, mas yuav tau pauv koj tus cwj pwm ko na. Rau peb hnub no kuv twb xav tas ntshe ntsag quas tu ntshe koj twb moog ntshe twb tham meb, mas meb twb moog tham meb qhov teeb meem tag no koj tseem nyob nrag npab phav hab no yom. Ub, xuab tag tag li lus koj na. Koj ua zoo saib me, koj ua zoo saib ob daim duab no, koj saib koj tug quas puj zoo nkauj dlua los saib koj tug puj laib nam nplav ko zoo nkauj dlua me. Tsis no tseem pw ntawm lub laav, es tseem tab tom sib puag no na. Lub laav ko yog lub kws meb sib puag ntag no, taag kuv paub na. Es kuv cov phooj ywg kws has li hov huab cua na, mas xuab tag tag li no yog li. Yus tseem muab pw tso huab cua, tej quas puj qheb qhov rooj yus tseem lab qaab hab no mas, tseem nav xab li hab no na, ces khib xuab dlhau na yog na. Ces hnub no kuv tawm lug has li no xwb na. Hnub no mas kuv tsis tawm lug has dab tsi, kuv tawm lug qug koj tus tij laug no mas cov lug tsawm koj xwb. Ua no ces hnub no peb sib ntsib li no xwb. Hnub tom ntej muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dlua rau qhov tas xyov meb lub neej mas ua qauj ua qai xyov yuav nchuav hnub twg hmo twg li, ces tham li no xwb na. Muaj dab tsi mam sib ntsib na. Nyob zoo na, cov kwv tij cov phooj ywg suav dlawg txhua tug nyob rau nruab ntug. Ob peb hnub no mas nrov ua nqaj ua nqug xwb no ces kuv xav li tawm lug has tej lus zoo li nuav na. Cov kws naj nub caum kuv nce toj nqig taug los mej txhob xav cag rau kuv hab. Tam sim no tug tuab neeg zoo ces nws yuav puab zoo, tug tuab neeg tsis txim txaj ces peb yuav lug, tsis no ntuag tsis laib no na, ntuag tsis laib lawm, ces lug ua qhov phem lawm xwb ces peb yuav tsum has qhov phem, es saib puas tag xeev kom peb cov Moob no yuav tsum lug txhob mus ua dlauv ua dlig na. Ua dlauv ua dlig li no ces ua nqaj ua nqug no ces tom ntej no ces xav li muaj puj laib nam ntav coob coob ne. Mas tsis has koj tug tsis has kuv tug lwm tug los yuav npaj lug ua nam ntav mus pw cov txaj laus xaus xwb no na. Ces hnub no ces peb has tsis laib lawm, peb ntuag tsis zoo lawm ces peb yuav tsum lug tsawj xwb ntag yom. Tsawj dlhau qhov no tsis zoo lawm ces peb cov Moob ces kawg puag nroog tag li lus cov phooj ywg lus ces ua no na. Hnub no ces peb lug sib ntsib li no.